To ŋuna Afizu, o ka paɣa, o mi ka bia. Yɛtɔɣ shɛli bi muɣis o, ka di nyɛ shɛm m-bala. Paɣa yɛn chɛ ka daadam ʒiya ka tɛhira, bia n-lahi chɛ ka daadam ʒiya ka tɛhira, to di mi zaaha kani. Bismillah. Na, na, na. A puuni yab zaki. Na, na, na. A puuni n ba sabio. Na. Koi. Koi, Zachi. Na. Nyin ŋuni. Na man Zachi. Nyin ŋuni. A ni kpina so ŋun na kpɛri shɛli maa, a yaa saɣila la? Ka kpɛna ni jaangbee n turi jaangbee maa n kana ti ʒini ka n sɛm o fie ka a sɛm o fie nyin ŋuni lee maa yɛ binyɛri shɛli a yaa saɣila la? Oi! Suma ni biɛri la pahi suɣulo. Dini yi deei biɛri ka deei suma. Suɣulo naa. O bi mi o gabba maa. Eh, zaki ba piligi a zipiligu maa. Higli mana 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 zaŋ chaŋ bia maa gba pahi na a yaa saɣila zaŋ sɔŋ nyin ŋuni lemo kpɛna so ŋuni kpɛri shɛli ka yɔɣira n zaŋ chaŋ bia maa n nyɛ kui kui nyin ŋuni Shua! A bɔrila n pahi la. Ŋun piiri zachi. Zachi malila dundoli. Naa n leeri zachi wa zachi. Man leega zachi maa. Ka ti bɔ naa tumba maa. N zaŋ ŋun suhu see ka wuni ŋɔ. A yaa saɣili la. Shua! N'o wumya n'o tum taali. Naa zuŋɔ dali la daa laɣimna nti puhi nayili ka m ba na kɔhi na daa zaŋ tibili n-ti a daa zaŋ zaachi kɔmpili n-ti a o ni daa kɔrigi bua la bɛ ni daa ŋme naŋgbankpeeni ka chaŋ o yiŋ ka o ti kɔrigi bua la bɛ tooni la zaachi n-ʒiya ŋɔ a di yɛn bɔhi o ka ti nyari yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Laabirata bua maa ŋun kɔrigi maa n ba ni daa wum li di daa dam n suhu. Domin bɛ ti ku tooi niŋ ka bua kɔrigi ka na yi beni hali ti naai kuli wumdi tuni maa wula n-wum li. Ee Zaki, yɛlimaŋli n-nyɛ li. A daa shee kɔrigila bua. Ba wula n-yɛtɔɣ shɛli bɛ ni yɛri ŋɔ ni tooi kɔrigi bua ka bɛ zaŋ o na nayili? O ŋmani ʒiri pam a. Tɔ! Ai! Nakɔhi naa ni mi ni daa yɛli shɛm maa, o pala ŋun ni ŋma ʒiri. A nya ŋɔ n daa pun bi. Nakɔhi naa bi yɛ yɛlimaŋli. Oi! Ni tooi kɔrigi bua yiŋa. Ka di nyɛ a ma ni su. Oi, ŋun paɣa m-bol o. Naa. Naa n-daa pun yɛli ni Zaachi ku saɣi niŋ laa. N daa pun n daa pun yɛli yɛlli ŋɔ. Zaachi ku niŋ laa. Nakɔhi naa ni mi ni daa yɛli shɛm maa o ku ŋma ʒiri. Ni o mini m ba chani ti to n-daa ŋme naŋgbankpeeni bua ŋɔ zuɣu. Tɔ. Ka zaŋ bua maa na yiŋa. Ni ka a ti ku gbaai bua maa n-kɔrigi bua maa bɛ tooni ka yɛtɔɣ shɛli ka di ni. Ni mani ŋɔ. Ni nyini m ba Nakɔhi naa ku ŋma ʒiri. Nakɔhi naa bi yɛli yɛlimaŋli. N bi niŋ laa. Man na ʒi kɔrigi bua yiŋa. Naa, ka lan bɔhim o zuŋɔ bakɔi dibayi, o bi yina nayili, o mi bi tim o wulan na. O bi kana. N bi yɛli, n bi yɛri li. N yɛri li. Bakɔi dibayi ba, a na kpuɣi noo na yili ŋɔ. Naa n daa kali alaafee. Ka ŋun ka a yɛli, Ai, a be samban ni nɔri kuikui maa, di pala m bi wumdi li. N duŋ so ŋɔ maa ni n wumdi yɛlli kam zaaha. Di maa yɛ binyɛr shɛli. A yaa saɣi n yɛ binyɛr shɛli maa, ka zali moli fie n-zaŋ jaangbee m-be tiŋ puuni n-nyɛ kuikui ka bɛ damdira tiŋa, ka a diri sariyanima. Nyin ŋuni? Naa, n daa lan wum paɣa naa, n daa lan wum paɣaba ni yɛri ni bɛ daa gabi chinchina zaŋ chaŋ o yiŋ shɛm ni ka o ti zaŋ o nuu m-pa chinchina maa zuɣu. Wai! O ni ʒi o maŋmaŋ din yɛli ka o. A naɣi kpimi yɔɣɔ. Ni ka n zaŋ nuu pa chinchina zuɣu. Chinchina zuɣu ni bi daa ga eh, ni bi daa ŋmɛ niŋ kpɛni n zaŋ chinchina maa na yiŋa ka di zaŋ nuu pa chinchina maa Yoo, di nyɛla ni n chinchina maa fali din yɛtɔɣa m ba wula n daa beni mi. O daa kana chirigili. Pa yɛtɔɣ shɛli n daa Amina o beni. daa pirigili. Naa. N-chɛ ka o yɛli m ba wula a ni daa kana paai chinchi shɛŋa. Chinchina maa din Nangban yɛtɔɣa kpeeni. ŋuna. Ai. N tɛha n nimbansi ŋɔ ni ka ta. Domi shi chinchina nim maa maŋmaŋ daa mali taba. Ka yɛtɔɣ shɛli Jɛmbu daa maa ni yɛli. yɛn niŋ bani n-gabi taba maa, ka ti lan zaŋ tab ʒini yɛli ni ee n gabigi gabigu chinchina maa. Ka sokam daa kpuɣi o bini. Ka sokam daa kpuɣi o bini chaŋ. Di zuɣu man ninni ka ka gabigu maa dali da gabigu maa dali n-daa ʒiya ni ka gabigu binyɛra zaŋ chaŋ ka ka nimbihi ŋɔ nya. Di zuɣu din yɛtɔɣa ŋuna din pun kpi ka di waɣa yi bi mim ka ti gbubi ŋɔ. Ka di ti nyɛla n fala Ni ti ko n yɛri. Eh, to di pa taali. Ninsal bi guri ka chɛr o halli. Daadam yi guri ka chɛ o halli yuun pia, din kar o naba. Yi ŋɔ nim yi ŋmarila ʒi biɛri polo, din yi polo. Bɛ mi lahi yɛla yɛlimaŋli, din lahi yi polo. Zachi ye zachi, zachi yo zachi, zachi ye zachi, zachi yo Zachi zachi. gafara. Sona. Na. Tuma bɛ wula. Na. Ti zunzun gili. Na. Dan zachi. To. Alaafee ka n kana ŋɔ. Naa yiɣisi kpe duu ka ti kpe nti paai o m-balim balim ka o yɛn ni n-zaŋ a zipiligu ŋɔ mini a jaangbee ŋɔ ti ti a. To di naɣila m-pahi ka n yɛn yɛli a mi ti naa maa natɔɣu a baŋdi o la biɛɣu ka di bi kpuɣi a maŋ chaŋ ti n saɣisiri o ka ti zaa lee beni ka di mahi ka ti zaa beni a ni yiɣisiri o suhu ŋɔ a di bi niŋ. O piigila nachin naa ni a be sambani ni ka o mi lee be dundɔŋ ni. Yɛtɔɣ shɛli din yɛn gbuligi sambani ni ka pa nyini yɛn mali li maa mi so n-ku tooi mali li yiŋ. Din ka n kuli yɛn zaŋ o zaŋ ti ma ni n zaŋ a ti ti a ni a di a ni yɛn diri a nachiinsi ka lee mi a yɛn diri a nachiinsi shɛm. Di n ku tahi ŋɔ. Sona Naam. A nyɛ nayili yɛltɔɣa yaa? A yi zooi boori ni a ku tooi mi nayili yɛltɔɣa. Koi, ma laa laa n nyɛli. Koi, a yi zooi boori ni ku tooi mi nayili yɛltɔɣa. To din zuɣu a ni baŋ shɛm ŋɔ maa di tu ni nyini maŋmaŋ mi ni pa so nya sona. A gbaai yaa? Ti ni yɛn yɛli nayili yɛltɔɣa ka a kpuɣi a maŋ ti zali shɛli polo kamani so nya a maa, Naawuni zuɣu pa so nya a. Tinim bumbɔŋɔnim maa yɛn be naa maa kɔbili ni ka di mali yaa. A yɛn wum ni naa mali yaa, shee o nachin naa mali yaa. Ka ka a kana ti ʒi, nyin kana ti ʒiya m bi mi a ni yɛli yɛltɔɣ shɛli ka di nyɛmi eh, a ni kpuɣi a maŋ ti saɣisi. Wula ka a yɛn wuhi ma la? Amaa tuma m-maa. Wula n-nyɛ ni kpuɣi m maŋ ti saɣisi naa? Nachin naa, haba, man ŋɔri n-ka di pa yɛltɔɣ Di shɛli. tu ni a mini yɛltɔɣ yoli ka a yɛli ma maa. Ma ka yɛltɔɣ yoli. Yɛltɔɣ yoli. Tinim balim mo, o kpɛmi ka ti kpɛm ti balim o ka o zaŋ nɛma maa ti ma. Ka a yi bi zaŋ na, ka a yi bi zaŋ na wula? Fiɛŋ, a nyɛ jaangbɛ shɛli a ni lihiri ŋɔ maa? A nyɛ jaangbɛ shɛli a ni lihiri ŋɔ maa? M bi zilisi li mi. A gbaaya, a di bi zaŋ na di maŋmaŋ naan kuna. M bɔri ni a baŋ lala. A ni kul lihiri jaangbɛ shɛli ŋɔ maa, a bi nya di fo n-ʒiya din ka n kpalim guhiri ŋɔ maa. A ko ʒimi ti nya ka di kab. N deela n bini maa. Dinzuɣu nyin niŋsi ŋɔ a pa binshɛɣu n-nyɛ li. Di zaŋ kana ka bɔ naai ni nyini zaŋ na, dinzuɣu a ni yɛli a yubu, a pɔra. Naawuni a pɔra, a tilindi ba ni ŋuba ka pa shɛla. Lihi ma viɛnyɛla. Ai ŋubu ŋɔ ŋɔ a bi yɛli din ŋuna. Mani. Ti zaa ni beni maa, ti zaa mila tab yuya ka booni tab n zo n zo. Aa, sona hali kam. Ti ŋɔ chɛli ma so naa boli. N ni boli la. Ai. A ti booni so na mani yɛla kura lari. Naawuni zuɣu a yɛli kuri ba lari. Ka daa ku to mani. N tiɛha a daa mi n ya paɣa niina yɔ. N ya paɣa niina so n bi ŋub so n bi ŋub paagi o yɔŋɔ tiŋgbani ŋɔ. Kula a yɛ paɣa na pari. Ai. Kula a yɛ paɣa na pari. Ti maa mi di na beni mi. A a yɛ paɣa Ti maa di na a beni. yɛ paɣa din a yɛ paɣa din bɛ o Naawuni zuɣu i ni mi ni yɛn zaŋ mi na ka a ti yɛli ma yɛltɔɣa yoli ŋɔ maa n naan ku zaŋ li na. Di yɛn kpalila nayili ka naa di diri. A ŋmari ʒiri pam di naan kuna. Yaa n kpe ŋɔ naan kuna. So naa di ŋmari ʒiri yaa n kpe ŋɔ naan kuna. A di yɛ ka doli ma. Ŋuni nya ŋuni nya bɛ nin vurim ŋɔ la ŋuni nya chura. To ni zani maa, a niŋla a ni niŋ shɛm maa. Kai, a gba ni paai ma maa, a niŋla a ni niŋ shɛm maa. Yi na yɛn paɣila a ŋubirimi. Ŋun noli n-gɔɣi ka kparili noli la, ʒeeje. Eh, Chief, ya ti da alikawli maa zuɣu ka n kana. Alikawli waya bala. Ai, Chief, maa mi di bi lan tu ni n yɛla. O kpalaŋ maa. Ehe. Nyama ni daa kunna maa, ya n daa dala foon. Foon? Ya dama, eh, di ŋmanila a dini maa niŋla zaɣ kurili. Oh. A lee deei ŋɔ maa, a ku zaŋ di baya maa tim ba wula na. Ka sa di mi viɛli pam. Labisi niŋ a baaji ni. Ai, eh, Chief, Na labisi a ba, a ba. La. Eh, labisi niŋ. To. Chief, ka de so ka shitɔɣu ni ka n lee chɛ ka bihi maa zaŋ niŋ ma loori. La. Hal n ʒi laɣiri na gba yaa dee tabili niŋ jiŋli. N nyɛli. Alaba. Eh, million ni pirigili. 1.5. Million ni pirigili. Eh, a ʒiya a nyɛ tuma maa ti ni tumdili shɛm maa yaa ni neesim Ka kari. bihi maa ba, eh, ka bɛ gba kuli. Wum, ma fiila ka ti na diri maa. To, to, n wumda. Eh, ye ti ni tumdi tuma ŋɔ maa yaa ni neesim kari ni. A gba daa be o. N yɛn piri ma laɣ bihi ŋɔ maa zuɣu yaa n yuli ni saɣim. N yuli ni saɣim. To di zuɣu pahi maa maŋ suɣulo zuŋɔ kpalaŋ maa ŋɔ ŋuna. M bi tiɛhi naan deei a ni nyɛli. A gba yaa n na ku nyɛli. Ihi sachi maa maa ihi maa maa maŋa. Ai ma ka laa ka mini a tɔɣisi. Ka wula ka ti tɔɣisi? Di bi tu ni i deei i ti mali alikauli ka di zanga zanga biɛri. A pun mi din nyɛ Din chani shɛm ka ti yɛn yɛri kula n-chaŋ la bee ka la? Ihi, a yi mi ka di chani shɛm maa, di kula chaŋ la. Adiila shɛli din doya ŋɔ maa, chichi, chichi, Holland nim bɛ di puuni maa. Ka daa man kuli malimi ti ma ka nyɛ mali chani ti diri anfaani. Man ʒi Ai, anfaani. sachi man na jin ka ni ti deei ka bi naagi. A mi Ka na naai ma ti ka di naai nyɛ a la, ka di nyɛ a la. Bin ŋma neen shɛŋa a ni yɛ ŋɔ zaa n kɔbili ni ka di yina, di so di bi tu ni ti darigi taba. Ai, a ʒiya, a tuma mi wuhi ya ŋɔ na. Ihi, m bɛn tu a mi sachi. Ka ni wula nyɛ neen shɛli ni yɛ ŋɔ maa, Ihi, a kɔbili ni. m mina kɔŋko fiila n di di bi tu ni di yina ka niriba wum, amaa di ŋmanila a bɔri ni kaman a vu yɛtɔɣa maa n-chaŋ ka A'a, to bu bɔŋɔ ya, a ʒiya din kanna chaŋ ŋɔ maa ya, a ni yɛn tahili shɛli polo ka a tahili. Mali laa ka a bɔri li. Kaman wula mi n-nyɛ ni yɛn tahili shɛli Ayi, a yɛn tahili shɛli polo, dom ku zaŋ li tahi. O ni yɛn tahili shɛli polo. Nyin tahi ma. Naawuni zuɣu sachi, a yi bi zaŋ nɛma maa n-ti ma, m po Naawuni zuɣu ni kɔha gili ya ŋɔ zaaha, Naawuni zuɣu, zaŋmi n laɣiri. Ŋuni, ayi. Zaŋmi n laɣiri. A ʒiya, chɛ ma. N zaŋ laɣiri ŋɔ taai. Eh? Ma n lan labisi laɣiri ŋɔ taai, bɔ n-ti laɣim nyama. Nyama, Chɛ ma yi chaŋ ka boli ma. M po Naawuni zuɣu ni bi zaŋ a n-tahi na yili, Naawuni bɔhim ma, maa naa nyɛla amaana. A yoo, zaŋmi chaŋ MP yiŋa, man baɣa kani, di nyɛ na yiŋa, man baɣa kani. Kama, wula zuɣu ka a yɛn fa ma? Chɛ ma, oi. N na ʒini ka a ti deei nɛma maa ka bi taai binshɛɣu. Dimbala maa, ni daa deei li, n daa taai la rabi dibaata. Tulimi ni paɣa, eh, ni rabi. Nyini, nyini n-daa ti ma laɣiri maa ka n Ka man bee daa a mi ni niŋ shɛm nyɛ laɣiri. A'a, ma ka n ko be ya ŋɔ. N ko be ya ŋɔ. Ai, zaŋ ma laɣiri ti ma n kaman A yɔri ma la vuri maa. Kpe waa ku tooi vali o kpe yi. Ka yɛ a di chɛ ka di niŋ m mina zabili. Kpe waa ku tooi vali o kpe yi. Yɛ a di chɛ ka yɛtɔɣa maa niŋ a mina zabili sambani ŋɔ ni. A ni kɔri binshɛɣu maa man bi dari Di niŋ m mina zabili. Bɛ yɛn binshɛɣu din yɛn niŋ maa ka di niŋ. Chama. A ni bi zɔri shɛli n gba bi zɔri li wula. A yi be daa ni chɛ ka yi wɔɣiri yirina, yi wɔɣiri yirina variti tab maa, a ku tooi variti maa ni. Waɣiri maa mi a gba dirila dinni. A chima. Waɣiri maa ni a diri li mi. A ni shɛ Ni a ʒiya, a ku ti bi mi li a ʒiya. Mani yɛn taai laɣiri ka a bahi a yɛn ŋmani. Ŋun yi ŋɔni. Naa society nyini. Ka a bahi yi ŋɔni. Ko naa zuɣu nyini. Naawuni bɔha. Ka a bahi yi ŋɔni. N daa ʒiya kpɛ maa nɛma sa bi gabi tabi maa ka n kana ni n ti deeli ka a naa ku zaŋ nɛma maa tahi ka tom deei fi miliɔn ni pirigili n zaŋ pahi nɛma maa di niŋ maa mini o sheetaani ka n ŋmaligi n mi yɛli o bi zaŋ nɛma maa n ti ma naa zuɣu hali ya ni zaŋ o To paɣa suɣulo, paɣa suɣulo ni nyɛ o, a mi bɛ o ni nyɛ o, man naa n bala ni nyɛ o zuɣu paɣa suɣulo yi nyɛ o, ni di ni yiri o ka di labisi di labisi ni maa. Ka ʒiya yɛri ni ee bɛ mɔti kpe takoro ni dariga la nya ma ni so niriba bɔri ma ni ka kɔŋ ni ma ni a yi bɔri vuri ka kpe yɛla ni a nya ma o yi bi yihi nɛma maa ma mini o m-bala yiŋ o Lin yina yee, lin yina ni chaŋ ti nyɛ o, a mi yo. N ni chaŋ, n di yɛn chaŋ Afa Wahabu yaɣa. A ni yɛli a ni chaŋ ti nya o ka naan gari Afa Wahabu yaɣa. Baula, di su ni yɛla maa, a ma a yɛn naan nya o maa zaŋ chani za wuntaŋ ŋɔ ni di lu a, ka nɛma maa kpe n nuu ni. Ka nɛma maa ka di kpe n nuu ni bee ka bɛ ʒili m miri o ŋun gari m miri o zaa ha ni. Dɔnda nɛma din dee bi kpe n nuu ni, Naawuni yɛn tahi la na bee ka n tooi ʒili ka ninsal di wahala Yɛlimaŋli lan bi yɛli pam. A ni ti ma ka a kana yɛli ma, Dagbaŋ biya ni naɣilaa ŋun nini tuɣi sakpaɣa ŋuni n-gariti naɣ nyɛma tooni ka bi doli. A ni n-tiɣi ka a yɛli ma, A paai suɣilo, n chaŋ a fa amaa a ni doli ti nya o ka naan yi kana baŋ ni yɛn gbaai shɛm. Eh! Zachi yo zachi, nhe nhe, zachi yo zachi. Zachi a ʒila kpe. Na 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 na. Oi, lamba, a nyɛ yiŋɔ ni maa yaa, a wuhi o ni bi gurigi maŋa bi ti ti ma. Laa n nyɛli. Ku ʒila kpɛ ŋɔ n-ti wumla di zachi gafara ka yi garima a ʒaabi ba ka o bala na di bɛ ka din sa kana ŋɔ maa ka ŋɔ doli nyaaŋa na mi a'a ka laa m-bala tuma ŋɔ maa n yɛn tumdi li ŋɔ maa yi pala ti kahigina taba yɛltɔɣa ti ti kana taba bɛ maa mali laɣ bihi shɛŋa ti ma ŋɔ maa a ŋariti ma ŋɔ maa niriba yi ti wumdi ya ŋɔ Naawuni zuŋ ku tooi lahi wum ka lahi di vi dom bin ʒili maa. Zachi, ka mɔnsi yɛliya ni a na kuri ba ka o ba kpe o tiri ni shɛm bo tɔno ka ni yɛlimaŋli zaa nyin yɛli ni bia yɛn chemi kuugi a zuɣu mini kpalaŋ ni nyin yɛli li. A nya a yi galim bini ni bini ŋɔ bi viɛla ka ti lan viɛligi li ti nya kpaŋmaŋa to jɛrigu ka bɛ yɛn bola. A ʒiya doli n yiŋ na. Wa doli yiŋ na ti di n yɛli ma wan kana ka a yɛl o shɛm. N dee ŋme o la tapaɣa. To a mi ŋme o tapaɣa a ka yɛlimaŋli. A yi ŋme o tapaɣa a ka yɛlimaŋli. Wula kama wula n ka yɛlimaŋli. A ka yɛlimaŋli. Bɔzuɣu. Bini maa wa bini n nyɛli. Salo mi zuɣu ka a diri nam maa. A nyɛla bɛ o Dagbamb ya ni kpaŋ ku doli noo ka tɛha noo ma maa. Noo ŋun mi noo ku tooi nyɛ kpahangalli. Yi ŋɔ nayili ku benimi ka bɛ cheli ka kanna kpe maa. A bi mi laa? A tuma maa mi ni nyɛ shɛm m-bala. Eh, tuma maa ni nyɛ shɛm m-bala maa yaa, lala n-nyɛ li. Hee, to amaa tuma tuma na ku tum sakɔri puɣi napɔri gɔŋ ŋɔ din nyaŋ ka aliheri. Hee, a yɛn zaŋ ŋɔ maa lebi daabiligu yaa di ka nini. Wan kama na nti ti a biɛla deema. A wuntaŋ ni pun bi ŋme a, ŋuni n-gili o gom n-chaŋ o soli kuna n-ti a biɛla deema. Man naŋgban kpɛm n-chaŋ o kana kpe maa. Ka a yi niŋ lala ka bi nya nyuli ka bi lan kanna kpe ka chɛri pirisi teesa bee ya ŋɔ nayili. Bɛ chani tiŋ na yili. Wula ka a yɛli? Bɛ ku tooi bi kana kpe. M bi kana kpe wula? A bipola maa ŋuni su ba? Bipola n-nyɛ n su ba, amaa ka paɣa pola ka a su. Hii, ti ni be yiŋɔ maa, a su bia ka bi su o puli, yi zaa sula taba. A bi mi laa? To di zuɣu yaa man yɛla, Naawuni zuɣu a yɛn gbubi lala maa, di nyaŋ a vi nti yɛn nyɛli. Hii, vi nti yɛn nyɛli. Wulana, a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa, ni a yɛrimi ka di ŋmanila dimma maa yi kani maa, nyin noli tila gooni. N noli bi ti gooni, di yi ti gooni gba yaa, ni tiigi m bini. N lee yɛlimi ni a baŋ, hɛɛn, bɛ ni ku ti ku kɔŋ ya, amaa tiligi mi la gbaabu. Wulana, bee a ʒi a ʒiya maa ni kana maa, o nyɛla biɛla taa. Wa bi nyɛ Dama a biɛla yɛri taa. yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, a bi mi la, Hali jɛlijɛli m-bi deei mi, n lee yɛrimi, n yɛlimi, wei kana ni biɛla, ka a lahi tooi li ka n lu m maani bahi dima. To di chɛ ka yɛtɔɣa maa di lebi mina yɛtɔɣa. Di ai, di yi Naawuni zuɣu ka n yɛri, di chɛ ka yɛtɔɣa maa di di lebi mina yɛtɔɣa yaa, m bi zɔri li. N ni paagi a yiŋ na zuɣu, a nya a ni daa chaɣ ti ŋɔ bula sola, man suhu daa bi yu lala. Hɛɛn! Domi nakɔha ni a niŋ gba nyɛla Yawɛ Ama, baŋ. amaa daa ŋubiya. N daa ŋubiya hal di zuɣu gba n daa vaai nya aduwa chaɣ bi niŋdi mini kaman toonsi ka n di. N lee yɛlimi, Nakɔha ni a niŋ gba nyɛla Yawɛ tiŋbihi, a ni daa di chaɣ ti kɔrig o dee a ti waɣinsi shɛm maa, di daa bi niŋ ma nyaɣisim. Ɛhɛn, nir yi shiri zaŋ paai a ni dira ti da bua, ka a dii chaɣ ti kɔrig o jɛlimam la, n suhu daa pala ka n kɔrig o maa. Di zuɣu a ʒiya bi A'a, wula na n-je yɛtɔɣa fo? Di pala yɛtɔɣa, A Naawuni zuɣu a ni kuli ka a kuli, Ɛhɛn, m bi bɔri yɛtɔɣa. Man yɛla, man yɛla. Man yɛla, a wumya wo, di bi nyɛ ma, a bi wum wo, di bi nyɛ ma, a tum din viɛla, a mini a paɣaba ni a bihi ka a tum zali, a lahi tum din bɛ a mini a paɣaba ni a bihi ka a tum zali. Di zuɣu man yɛla, a ni labisi ti o, nyin labisi ti o. A yuli ti bɛ kuligi soli, n gba yuli yɛn bela nimaani. Di zuɣu man yɛla, n kuliya, a wumya wo, hal di yi tu ni m bi lan yina kpe, n ku lan yina kpe. A'a, wula ni a ku lan yina ka a bi yina? Domi a daa bi Domi a bi kɔri, a kɔrimi. M bi kɔri amaa daa bi lihi ma wula n-sani ni ti ʒiya di ma amaana. M bi saɣi li. Amaana wula? Pa tuma maa ni nyɛ shɛm m-bala. Pa din nyɛ shɛm m-bala. Ya ŋɔ a ni diri du shɛli, m mi a ni diri du shɛli, ya ŋɔ lan bi diri li. Lihi ŋɔ ni daa kal o liɣiri n-da ya ŋɔ. To ti ŋmari nya. Eh, ai, n yi ku nyɛ ti ŋmari Maa fiki nya. a gba dam ŋɔ maa saɣi yɛri nim ka a gba diri ŋɔ maa. A bi mali. A wula ka a gba bi mali? Ka a gba bi mali di nyɛ bala? A yɛla zaa chi so mini ka yaa ka mali tim. A ni yɛra ka nɔra jɛma jɛma shɛm maa, mi ka a niŋ shee maa. Ʒiri la n-nyɛ a, bo n-nyɛ a? Di niŋ shee maa. Ʒiri la n-nyɛ a. Labiti shini, a yɛli ni dari shɛm lala ka n gba kpaligu dari o. Shɛba. Ka a suurili timsa ka mi baŋ barigari n nubia. A ŋmari ʒiri pam. Ka a gba mali ʒiri zaa. Ka naŋgban baŋ Naawuni zuɣu chɛ a yɛla. A suɣuso n-nyɛ yuŋ pini gbaŋ. Naawuni zuɣu a suɣuso n-nyɛ yuŋ pini gbaŋ tibitali n-nyɛ kpakpali wɔŋ. Ka chaŋ. Ka chaŋ. Samba yinta, di niŋ dabayi ka nya. Di bera bo. Din kuli kula ti yuŋ. Tindi nyaango yaa tuuma jia. To yɛltɔɣa shɛli din ku be ya ŋɔ n ku gindi maa ka ti di ya yɛn ti yɛla. To n din niŋ ka ti na ku tooi paai naa maa ti nyaango ma binshɛɣu kam. Ayi n bi wum ti yiŋɔ nachin naa maa yɛltɔɣa maa. Oi! Ni chɛ ka dabiɛm gbaai ma. Dabiɛm ni tooi gbaai ma. Nyama n mini n zo daa chaŋla soli n kuna a ʒe a bihi ba ti mini o ni daa bala soli maa dɔɣi. Sokam mi mali o daliŋ kpalaŋ sunsuuni ka ti lo adiila m paana yuŋ ka o ti ŋarim zuɣu. N po ti ni ŋun daa di la nyɛ adiila ŋɔ ka ti ʒili paana ti ŋarim ka o ti zaŋ o nuu m-pa di zuɣu. Oi! Yin yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ, bɛ daa yɛli li zɔŋ ni ka n zala naa zuɣusaa ka o chihira. Niriba pirigili daa bi saɣi ti ni o shiri be lala halli ni. Hali naa maŋmaŋ gba o ni daa wum li ka ku tooi che o galimi zaŋ ti o zuɣu ka che o gba daa bi saɣi lala yɛltɔɣa maa. Oi! Di mi nimmohi n-nyɛ li, shee niŋla nimmohi. Yin yɛli shɛli ŋɔ nti pahi bɛ nakɔhinaanim daa zaŋ bua zuɣu ni ka o zaŋ o nuu pa bua maa zuɣu n-kɔrigi n-ŋubi ka bɛ ti lahi zaŋ bumbɔnim na ni bumbɔnim aʒiabiba o gba zaa mi yɛltɔɣa. Di so nyɛma ma yɛn yɛla ti yɛla yaa yɛltɔɣa maa ka a zaŋ paai naa o yi bi niŋ nimmohi nachin ni o saɣim o tiŋgbani ŋɔ zaa hali ninkura o gbaari ba m-pindi ba sabu yɛŋɔ a daa bi wum li. Ka di di zuɣu Naawuni yi tahi ma yiŋ ni alaafee ka salichi di bindirigu naagi ni yɛl o di saha. Ni yɛl o di saha. Bɛ yɛla Aʒiabiiba ŋun kuli bi ʒirila o dahala liɣiri chani so ŋɔ daga o chaaji shee o bi ti sheera ka o fa. O mini niriba pam. O gba mi yi chɛrila maa ni shee man so nɛma ŋɔ kaman shiri baŋ ni Aʒiabiiba laa na yɛm maŋ ni. Ka a so nɛma maa n-ŋɔya yi gba zaa gba kuli bela lala yi ʒi na yi yi ʒi na yi. Ŋun noo n-daa yɛya ni ti zaŋ chaŋ nachin naa yiŋa ni nachin naa. To nimaani shee ka yi baŋ ni o mini o tumda. Ma bi daa pun tahi taba ka ti mi la ʒiri ka mi la Aʒiabiiba mali la yɛlimaŋli shee o ni zaŋ So bua ŋɔ yɛltɔɣa ŋɔ bɛ yɛli yaa hali ka o da o ni che ka o deei liɣiri chaŋ n-ti o paɣa ni ka o chaŋ ti da kamantoosi nima n-da nyaɣi ti ni na yili dino ti ni bi diri binshɛɣu bua maa kɔrigi o daa di li di mi ni yi o nyeeni. O mini Aʒiabiiba Dama daa kuli fola sabiri ŋ-ŋɔ. sura na yɛlimaŋli Aʒiabiiba o gbunni ti o kɔɣilim ka bini o gbunni ti. Naawunda wuntaŋ dura ni kuli ma yɛla Ni ŋuna zaɣiri paai naa. Ni bala zaɣi yiŋɔ zaa. Ni tɔɣisori zaa ni Nyina ŋuni zachi. Zachi o zachi, adabala zachi, zachi o zachi, bidamandi ma zachi, zachi o zachi, manam bidamanda zachi, zachi o zachi. Ka kpɛri ma nini. To mini yɛn niŋ shɛm. Zachi ye zachi, zachi o zachi. Wɔbu nya. Hey, hey. Zachi o zachi, hey, hey. Zachi o zachi, hey, hey. Zachi o zachi, hey, hey. Zachi o zachi. Nyini so maa ye kisa chaŋ ka yi ka bɔhiri maa a chɛ ka suyisi buɣu ni taaga. Eh? Binkɔbigu nya a sa kpɛri a sa chɛri ni a yɛli ma a sa chɛbi ti doli nyuri daʒiɛɣu bee a sa kpɛla baabu daani n kpaŋ maa ti a ka yɛm yo bee a kala tɛha yi niŋda yi nyɛ yɛli fa o zaŋ maa ya ka a sa chaŋ Dama ni bua maa ni daa yi ka bi labina maa to ŋun ka n sa dolisi sambani polo ni nya o bo o shee. Ka a sa yɛli ma ka chaŋ ni a ti bo o shee maa ka a yi bo bua shee a bi kunna bee a tamla na yili yɛla eh? Binkɔbiri nyɛ ya yini ma yi sa chaŋ ka bi liri ma na bi liri ma na sambani ŋɔ ni niriba pa sa pa niriba pita na n ko hali ka wula ti liri ma na wula maŋmaŋa ko wula ti liri ma na ka pa ka pala ka pala singiri baa o nyaangi zuɣu Naawuni yu ka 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 ti nyɛla dee ban bɔhiri zuɣu n sa ku nyɛla bɔribili ŋun ku chani yira yi sa na yi ni kana ŋɔ maa yi di paana ka bɛ ni ni n do duu chiya ninvuɣ pita ni anu ka bɛ zaa kpe ʒi wula ni kpuɣi malifa maa n tam mɛ a ba wula na ka mani ka mani hali yi gbihiri gba ka a zaŋ a zaŋ tiri na a a chɛla kom ka o tari ʒiri ka chɔp ka ziligi ka kom buruburu mɛ to ku gbubili ʒe nimaani ka o bahi malifa maa ka kabira ti kpɛ ni mɛ a ba o ti o ni ti ne ka n too pa taba bunu ka o vaisi ka n gub mɛ a ba wula n bi nyɛ ka o kabira ka mɛ a ba wula chɛma ka o ka bunu wulana ti bɛ shɛli polo laa ka bi chɛni chɛndi n pa yin ka yɛm ka ka ti a zuɣu a chɛni a labira a nyaangi nyii ku zaŋ a zuɣu ʒi tolo tolo di bi paai bi taɣami a ku tooi a labina eh ni wula bole niŋ bɔ niŋ yi yima yimiya yimiya di chaŋla katiŋa ni wula alaafee wula ka ka alaafee ka bi chaŋ dɔkta chaɣ sɔŋ ka kanna kpɛ ŋɔ dɔkta chɔɣu n nyɛ ma To chɛma yim chaŋ dɔkta chaɣ sani ti yuli na bo ni wula puwa N zuɣu puri na biya pam naan yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, dinzuɣu chɛ ka. A ni yaa ni zo puri bia ŋɔ maa, nyini maŋmaŋ mini a chani yiriŋ pam. Di zuɣu a na yɛli ma ŋɔ maa shee n na doli pɔi n na tiɛhi. Ɛhɛn. Ma ka a ka ma yɛn yaa ni a chani yiriŋ. Nyini bi mi la. Hoi Zachi, a ba ma so ka a yɛn ni o chani yiriŋ maa. Ŋuni? Ŋun ka yɛn yɛli? Mani a fi so ka a yɛn ni o chani yiriŋ maa. Ka lee yɛn ma yɛn nyini chani yiriŋ ka so nyini. Ɛɛ yɛn mani so ka a yɛn yɛli maa ka mani ka chɛ m bi chani yiriŋ. A chana? O amaa n chani a nya ba. Di yɛrila a yɛtɔɣa n jɛni a yɛrila a yɛtɔɣa a yɛri jɛrilim pam di yɛrila n dirila nam ni diri nam ŋɔ maa ka a ti ŋahigirili jɛrilim kpɛm ŋɔ laa ka bi Zachi nyini yɛri shɛm maa di duɣuri ni because daadam ŋɔ a ni mali puu ka yɛli a boyfriend mali simsi ni o niŋ suhu. Ka a boyfriend nya n bi dirila nam. Ka a ni diri nam maa a bi pani di zuɣu. Di chɛma ka n na tɛhiri zuɣu pɔi chɛma zuɣu puri biya pam chɛma. Ya chɛma wula ah. Ka wula ka yɛla maa. M mi bi wum yɛltɔɣali ka nya n yi wum yɛltɔɣali di ni amaa n yi bi wum yɛltɔɣali mini m baaji nim yɛn kana. N kara ya ni zaŋ ma jɛrim chɛma n ko nyu binyɛra maa ka puli ka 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 ti ʒɛya mali a mali puu a mali puu yi ku zaŋ ma ti maa pa tab nyuri ŋɔ maa a ti a ni yɛ polo ka di yɛn chɛna ka ti ʒɛya ni a mali puu n ko sani ka a dan kanna n gbuni bɔ ka paya ŋɔ chɛma kɔbigu ŋɔ shɛli ka so puri na bi ka ka ti ʒɛya ni puli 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 yɛltɔɣa bɔ chɛma nam yɛltɔɣa n na muɣisi ma kɔbigu ŋɔ. Wulana wula ka a boli n zo maa ka o deei o niŋ zinchili la? Nachin naa m-bol o. Ai! O kani ka o biɛla soli kani maa na. Zom Naawuni zuɣu. Soli maa niŋ maa ka o biɛri maa. Soli maa bi viɛla. N to boligu mi yi kuli boli n yɛla yɛlli a maa. Zaachi wula n-gaafara. Ŋun nyɛ Zaachi wula? Eh? N ti a di a barigu maa nimmohi n-nyɛ li. Eh? A ʒiɛɣu n labisi niri nyaanga. Zuŋɔ maa n kpani diri ŋɔ zaaki zaaki yili. Ka a tɛni zaaki wula. Eh? Ba zaaki wula n ti a ni di niŋ kaman bɛ kura maa zuŋɔ a ni yɛli yɛltɔɣa shɛŋa ŋɔ man ku nyɛla di zaaki. Ehe, to a bɔhirimi ŋun ʒi o dolila ŋun mi a bɔhirimi a kuli maa na a di bɔhiri ŋun kpani diri ŋɔ zaaki yili. Ehe. Eh, alaafee ka o dee o ʒi kpɛ maa n ni timna boli maa alaafee eh, a ti so n kana n ti zaŋdi o yɛli muɣisirili zaŋ sɔŋ ma n ma yɛli to eh, Dagbaŋ bɛ a ni bi luɣisirila ninpuri wuhiri nini ya ni bola na n ti nyɛ yɛtɔɣa maa di ni neesim ni nyɛ shɛli o mi yɛliya ni ni laɣindimi kora yi laɣim ko n ti kpa puzuri maa a durigu ʒini di zuɣu o ni mali ti bɛ shɛm o di saɣi ni o mali paɣa puri laɣim duri ʒini puzuri maa zuɣu di ni chuɣu ka paɣa maa nyɛ bɛ o hee to di zuɣu ka m boli a ni ti yɛla a nyɛ ti ni ʒi ʒaama shɛli ŋɔ Dagbaŋ mini yɛrigu yɛltɔɣa ni a su bia ka bi su a puli, yi zaa sula taba. A nya bɛ o n-laɣim ko di ŋuna, di lan ka ti ni ʒi alizama shɛli ŋɔ. Hii, di zuɣu. Ee, Zaki, a ba Zaki. O ni ʒiya ŋɔ o ka alaafee ŋun yi kpaagi n tiɛha ni mali arisichi shɛli niŋdi o ni yaɣaya. N bɛ ŋun ka alaafee. Nyini. Di nyɛ alaafee n gari alaafee ka shɛli. Zuŋɔ ŋuna a ni zaŋ yɛli ma ni a gari ma alaafee. N gari alaafee ka shɛli. Kpɛri zuɣuya. Ka daa yi nyini zaŋ yɛltɔɣa na ti ti zachi maa. Ŋuni n zaŋna viɛnyɛla mi ka o bɔri ka zaŋ maa na. Viɛnyɛla ka o bɔri ka zaŋ maa na. Di zuɣu yaa ti ni ʒi ʒaamani shɛli ŋɔ Dagbaŋ mi ya ni di doli chaŋ gbala ni dini n-kpabi o. Amaa doli kuli gbala ni din bi lan kpa. Ŋun ni di yi ku niŋ a ŋun kpalim nyaaŋa baa yaa yin saba awoi. Ti ni ʒiya ʒaamani shɛli ŋɔ lɔɣu ko din lahi kani. Yuuni ŋɔ yin kurim di siɣili ŋɔ maa wan buɣi yi nyɛ di tɔhi ma ka a kpalan saala ki nya. Ko wa bɛ o. Yuuni ŋɔ ti nyɛ nyɛ kawan kpalim kɔbiga. A nyɛ bɛ o? Sima kpalim kpalim 45. Sim paɣiri kpalim 45. Zom Naawuni zuɣu ka a kpalim kɔbiga ŋɔ maa. Maa nyɛ bɛ o, n yi di nyɛ so, n di yɛn chɛmi ka yi zaŋ di zaka tili pata ŋɔ ni ka bɛ niŋdi kɔkɔ tiri nachimba, ka bɛ niŋdi kukɔɣu nyina tiri nachimba. Amaa m be niŋ la a bɔhi a so ka niŋ di viɛli ti a. Ka a nyɛ n-ku du n-ʒi di zuɣu, ka a tuso maa mali o maŋ wolisira, ka dakoli yɛn zabi ku o. Bɛ o, o ni buɣisi maa yuŋ yi paai n-ka o dooshee ŋuna, amaa o niŋdi wahala o dooshee paɣa kalinsi maa zuɣu. Di zuɣu yɛm o tabi ti o. M ba Zaachi wala. A ba Zaachi, a baŋ ni chaŋ di. M ba Zaachi. Zaachi o booni o chaŋ tɔɣi di chibo paai. O ka yɛn booni Zaachi wala, ka bi yɛra Zaachi Zaachi ka booni Zaachi wala. M ba Zaachi. Din kam pun yɛla di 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 ka liri ŋɔ maa. N zaŋ maa yuuni kam m ba miri o mi chani di wahala bee ka la. Baansi di nyaaŋa di pala di o zaŋla bipuɣiŋ so na ni ni n bo n-ti o ka n zaɣisi. Daliri maa na bi yooi bee wula. Di mi pala paɣa bela daani ka yɛn chaŋ nti dana. Di zuɣu di m ba Zaachi yɛtɔɣa maa din kana shɛm maa yaa di kana ti niŋ daŋ yɛtɔɣa. Di zuɣu yaa ti ti zaŋ li m-paala di nayili nti mali li. To a nya yi di yi zuŋɔ bihi bɛ ni yina saɣim maa yaɣi pali ŋmani ka yi di maa, di chɛmi ka yi pam hankali fara n-zaŋ yɛtɔɣa bɔ kuli di n-chaŋ n-tahi nayili. Eeh! A di yɛri o m ba Zaki Naawuni deei suhigu, eeh di niŋ mabihili yɛtɔɣa, Dagbaŋ mi m-pun yɛli ni m ma bi zabili bee m ma bi sua. Eeh di niŋ la wula? Di kuli ŋoorimi labisi shitɔɣu ni, di bi ŋmara bee ka lala. Lala ka a di yɛra, di zuɣu ti ni zaŋ kuli ti mali, amaa yi zaŋ chaŋ nayili maa m-paai ti yɛli Naawula. Eeh to ma ni yɛn niŋ shɛm n-di n sampaa ŋɔ ni, n yɛn zalila zaligu. Yi kuli deei zɔri a yuli maa piɛbu ʒiɛri bɛ o, yi kuli ka o ti bi niŋ li, nyin chaŋ lahibali paai ma na ka n yɛli ziliji ziliji ka a chaŋ gbaagu ka o kpibu su o biɛnigu. Ɛɛ ma ka ŋuna kpalan ka o wa, kpalan ka o maa din lu kalinli zuɣu a pihinu, o pihinu, sima maa kpalaŋ 45 bɛ o, to kpalaŋ 45 maa a kpalaŋ 40, o kpalaŋ 40 ka i zaŋ sipaari kpalaŋ gaŋ din kpalim maa. Wummi kpe ŋ-ŋɔ, a ni zali kpe ŋɔ ni a piri yɛtɔɣ shɛli maa, di ku tooi piri kpe ŋ-ŋɔ, domin lala bini maa ti yaannim daa pun laɣimmi kɔri hal nti dɔɣi ti banima bee ka lala, ka daa zunzuɣu nyin yɛn zalila kpe ŋɔ ni a wolim mini n tizɔ maa noli bee? Kai! Di ku niŋ ŋɔ di ku niŋ biɛɣu ni. Kulana! Nyama, chɛl o ziliji ka m bɔri ni o gbaag o. A nya yaa? O ni baai ku tooi gbaai ma gba bɛ ti yɛri ziliji. Yi yaannim maa daa bi fari taba. Hee! Yi yaannim maa daa bi fari taba. N fomi, m bi tɔɣisiri bɛ yɛra maa zaaha din kpalim ni shɛli. Nyɛ n tibiri maa gba ni ʒiya ŋɔ, bari n-nyɛ a ka a ʒiya ŋɔ. Dagbaŋ bɛ ni nir na ʒe m-bahi yoli ka baŋ, naɣ a so m-baŋ tɔɣiso. Hee! Chima yi yaɣi kuli, a kuli ti bi niŋ laa ni chaɣ zili ni tib na ka zili ti gbaai. Jahama nimmoo ka yɛri ma ka pili o ka a pili o maa mina yɛtɔɣa n-nyɛ di tum ni a di zaŋ ma ʒili n-ʒili ka ti mali li. O yɛlimi yɛligi. M pun bi yɛl a mi yɛlli mi hal ti sɔŋ tiŋa, ka n gba mi zaŋ a ka n Yaɣi kuli maa. A bi mali. Amaa pili pili shɛli maa a nya di yɛn bahi na shɛm. Ai. Din kuli n bahi do shɛm nyɛla waya zaŋ li na kpɛ ŋɔ ka ti ŋmaali ka ti ŋmaali shɛm a kpaŋ pino kpaŋ pino Dagbamb ni ŋun ŋɔ a yi ka tariti biɛm wai a yi kuli yi paai yiŋa ka o ti bi niŋli koli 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 n kuli pirili a kpaŋ pino ka o kpaŋ pino o kpaŋ kpaŋ pino sima maa A yi sula simpaɣiri kpalaŋ pinaayi, o simpaɣiri kpalaŋ pinaayi, ka di guui kpalaŋ gaŋa ka yi zaŋ a ti zali kpatiŋa ka n chaŋ nachimba kaɣili n-da kawana ka bɛ dii bi zaŋ niŋ kukɔŋ nyina ti ba. Kulima n-gari ma biɛɣu n-nyɛ ka yi ku daŋ na, yi ku daŋ na yili na, di ka nini. Oo yiŋnima, naa, naa, naa. To eh. Dagbaŋ bi yɛn ni daliri bini yi bilim kuliŋ kuŋ ti paai di dooshee di kula m-bilim. A ba mini a ma yi dɔɣi ka a dalirila nabi yi polo, bɛ na malila o puu danda, bɛ na bi dɔɣi. Yisa dee, Yisa gba a ta yiɣa m-bɔhi nachimba maa ni bɛ ti o kom, ziliji ni bɛ ti o kom, ka ti o bindira ka o di. To bulabili maa, ɛɛ moto maa n-ʒiya ŋɔ, moto maa Do kuli hali labi dayiɣi ŋɔ yiŋa. Dagbaŋ mi ni ŋmani din yɛ biliba di bi nyuri di kom. Di kuli hali lab o yiŋ yaa, di yi lab o yiŋa bɛn ŋun kuli lahi yɛn zaŋ li mi vooi tab pa ka bɛ mali li zuri gbaai ti binkɔbiri ŋɔ. Bulabili maa mi ŋun ka chaɣ paɣaba kim niŋdi bini ŋɔ ni ŋɔ ziliji tomiya kpulli kpulli. A yɛn man nam ŋɔ yaa wula a pii nya man nam ŋɔ yaa m bi bɔri ni nam man nam ŋɔ ŋmandi sango nam yi zaɣa pii nya m na timmi gba yɛbi daa taai na ka ti deei ti zaŋ nyuli bulabili maa ka n chaɣ bi chim maa ami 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 a nam to sango nam maa di zuɣu a nyɛ sango nam maa N wumiya gba ni yiŋɔ lan bɔri ni mi fɔbu. To di zuɣu ma ni di ŋɔ yi zuɣu ka n di li maa yi wumiya bɛ o. Nam bi diriya nam bi dira salo ŋɔ n-nyɛ nam maa. Ai. Nɛma to n yɛn yɛla mi yaa eh wa ku tooi lahi kpɛ Tamale daani biri tiɛri kpalim baani wa n kuli di paɣaba maa dee wula na yi yi zuɣu ka n chaɣ bi chim maa bula maa yi dee yi zuɣu ka n chaɣ bi chim maa yi zuɣu ka n chaɣ bi dee bi chim maa yi tiri tani dee Yi zuɣu ka n chaɣ bi chim. A nyɛ man ŋuni yaa? Man je ni di nir bɛn sulinsi ni, eh, ka o noli bi pum. Di zuɣu man ŋuna m bɔri ni yi kul chaɣ di lura, ka nam maa ka di luri viɛnyɛla, eh, domi, eh, ti ni chim bula so ŋɔ maa, eh, bɛn ŋmɛri li naai da kpe o. Ti chim bula so ŋɔ maa, biɛɣu nahi ka lu, ti chaɣ luri viɛnyɛla. Man pala ŋun yɛn deei n-di nachin naayili ka mali li doli paɣiba liɣira. Bee ka n di nachin naayili ka tum be m-bo nachimba na ti chɛbira. Maa chɛbiri maa, a muriba maa, a buriba n-kpɛhiri yɔɣu. Mani n-kpalim diri yiŋɔ zaachi. Mani n-kpalim diri yiŋɔ zaachi. Mali sango m-bala. Moto ŋɔ ka nachimba sa zaŋ so dula ka bɛ gbaai lala nachimba maa na. Ka n deei moto maa zaŋ zali sampaa ŋɔ ni. Ɛɛ ka n chaŋ bi chim bulaa maa n zaŋ zali pati ŋɔ ni ŋubira. Wulana nya a nya a tum tuun shɛli maa di nyaŋ a yaa. Bo nyaŋ n yaa. A bili ko biɛɣu. Wai ziliji ziliji O bi yɛli. Ziliji yi kpe ti ni yi chaɣ bi yi. Ɛhɛn yi kpe ti ni yin yi. Di viɛla. Naawuni ŋun dee nyɛla na gaŋa Naawuni zuɣu Naawuni ni viigi a gbuni. Hɛn ka lala zuɣu ka a chaŋ a chaŋ kuma ti zaŋ ziliji na. To Naawuni ni bɔha. Di chɛmiya. Naawuni o yi bi yɛli m ba wula a niŋ bi shɛɣu Naawuni ŋun bɔhim ma a nya. A gbuya nuu ni a ni di paɣ ŋɔ amaana ka kilim ba wula n-kindi shɛli. M ba wula n-kana o kana sampaa ŋɔ ni ti puhi. O kana ti puhi. To a nyɛ jilima bɛ o Dagba bɛ ni jilima yi sɔŋ ka jilima kpuɣi di zuɣu n bɔri ni ŋolo ŋɔ maa di yɛn wuhila di yɛn wuhila Dagbaŋ bilichinima ka bi baŋ ni dee a yi diri nam salo ŋun nyɛ nam maa nyin ʒila gbana ŋɔ zuɣu a piri nim n kpi ka bi mali bi kuya ka zaŋ gbana maa na ti zaŋ pa ka a du n ʒi di zuɣu maa di bi gbana zuɣu ka a ʒiya maa amaa salo ŋun nyɛ nam maa o ni chɛmi o lahi ŋmani shɛli to ni bɔŋɔ ni bi kpɛla ti ni yi di kpɛbi ti ni ziliji ka di bi chaɣ bi ka nyini oi Zachi ye zachi, zachi yo zachi, zachi ye zachi, zachi yo zachi, nyina ŋuni zachi, zachi yo zachi. Gafara Maula. Zachi. Na. Ka wula ka a mini a nachimba maa ti O alaafee. Ti chani ka di chani. Alaafee. Eh, bawula ni kana ŋɔ alaafee. To. Yɛtɔɣ shɛli niŋdi ti yɛm. Ka n kpahi ti noli di mi pala a yiɣisibu zani din chaŋ yiriŋ. Mini n wulana. A wulana? Eh, kula n wulana. To, dali maa ni ka n daa n daa kuli ʒi yiŋa ka n wulana ti dee n ti kpɛna. Man bɔhi alaafee ni n yi ni alaafee. Ni di be ka ti yi dee shɛba yi ŋmɛ naŋgbankpeeni ka zaŋ yɛtɔɣa maa kana ka ti diri sariya ka dee ka ŋmaai sam shɛli tiba ka bɛ yɔri maa ni di bi tu ni a nuu bela alaɣifu maa dibu ni. Maya a'a yɛtɔɣa bɔ ka a yɛli laa? Ni mani. Maya o ka m ba wula nuu ka laa liɣiri ŋɔ dibu ni? Ŋun nuu lee pa ti zuɣu ka ti tumdi tuma ŋɔ maa? Pa na yili kpɛm m-bala? Bɛ a bi lihi bi ti paai? Amaa n zuɣu maa yaa. Naawuni zuɣu m-ba wula n ni yɛra ŋɔ maa, yɛtɔɣa maa daa kum bi ʒini, ka n zaŋ o yɛli ma ni ŋun ni kul yɛli yɛtɔɣ shɛŋa ni tiri lan niŋ li, m mi ni niŋ li nti yɛn nya ka o ŋɔ suwa. Achi ŋun kanna maa, ŋun malila shili, ŋun malila shili kanna n niriba. Ka o ŋɔ zuwa. N kabiri ti kpɛri ni mɛ ai wulana a kabiri kpɛri so ni maa n bala bin kpɛri so ni la o ti yɛn baŋla ka n wui ma nuu bi ʒi o ka o mo n yiɣisi ka guta ka n ti o luhi ka su maa ku bɛ o nuu ni ka n ti o luhi ka o yiɣisi nahi maa ni o vaami guugi mɛ ma nuu bɛ ʒiya maa mɔri ma mi domi soli maa din tu ni di doli chɛŋ din ka n chɛ ka ti doli ŋɔ maa Na chi na to nyeri diri ka mɔŋni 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 ba wula. Amin na kɔhi ŋɔ maa yi bi moogi n nini. Eh, n ba wula yɛtɔɣa ŋɔ maa di shɛli bi zab ma ka asibaasi ŋun kuli mali niya ni kana ti n yɛla laa yɛtɔɣili maa n ka n mini o ni kuli zab dali maa ni o zo o bi lahi yina n bɔbili hali o gba chaŋmi ti woligi o nachimba Naawuni zuɣu tin kanna ŋɔ bɛ ŋubirila ninchimda bɛ ŋubirila ninchimda nimdi maa mi ni lihi ni lihi ni lihi tahabili maa ni maa nimdi maa m tiɛha ni noo nimdi n-nyɛli di pa piɛɣu ni a bua shɛli nyɛ ni kpuli yini kam ka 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 bɛ nyira bɛ bɛ ku nyɛ ma bɛ daala lari ka nachim ŋɔ yɛn garig mɛ di garigiya ninchimda Naawuni ni ka bɛ ka bɛ chimi ŋubiri ŋubiri o gba sampaa wulana ma mina ŋuna nyɛ nachin naa Mina ŋun nyɛ nachin naa di zuɣu yɛtɔɣa maa di pala a kpɛla a kpɛla di puuni biɛhigu maa saɣim ŋɔ maa Nin chimda Naawuni zuɣu ni chimda tom naa nachin na tɛra ŋun dila hali zuɣu n na mi ŋub ni chimda yiŋa ka nyin wulana ka a ti ŋubiri mana biiga nachin naa wulana hali ti bɔŋɔ ŋɔ Hali pa wula nim ku be be zɔŋ ŋɔ ni ka ka di Yi viɛlgi pa ni liha ni ka nyɛ ninchimda. Ninchimda ŋɔ ŋubi. He? Dinzuɣu m ba wula bi yiɣisi zani yɛtɔɣa ŋɔ maa di chanila yiriŋ maa. To. Chɛ a ti bo n-chɛ ka o baŋ ni pa so n-nyɛ o. Ee, man ni bɔri ni n deei n yɛla shɛm nyɛla, ee, man daa pun yɛla. Nyini n tuna baŋ a ni yɛn niŋ shɛm ka yaa be a polo. Man kul yɛra li saha kam. Bawula ni yɛri ŋɔ maa yaa, tuma maa ŋun yaa, nyin di ʒi nyaaŋa, hii, a kul ʒe nyaaŋa di naam maa. Domin mini yi ti tum biribi bɛ yɛn ni bɛ tahi ma na. Wula ka a lee lan bɔri ni n ʒi a nyaaŋa? A ku bɔri ni n du n-tam a yaaŋa zuɣu. Pa laa, a tim a tima soli niŋ maa bɔri shɛm. To n ni yɛli maa yaa, nyin di chɛ ka di Kurizim ŋɔ. Aba kala. Kurizim ŋɔ maa domi a nyɛri diri a ko. Man daa pun yɛla. Labrata. Eh a ku nyɛ nya so ku zani a nyaaŋa. Laa nyɛli ŋuna. A mi mini mani nyɛ naa. Din ka yɛrɛ o yi ti ku tuhi tuhi kpe na yili ka bi paaga. Hali yi bɔri ni pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ bɛ ku chaŋ ti sibigi o pata maa bee o na bi sa pata. Bɛ zaya pata maa buri ka bɛ ŋubiri ni jimma ŋɔ ka ka n gariti ka bɛ mali ya. Di kpalim maa a yɛltɔɣa kpalim maa sa. Di pata. N lee chɛ ka di ka income tax maa ka di tooi luri nima sunsuuni. A yi nyam ka biɛhigu ku luri. Bawula yɛltɔɣa din kpim ŋɔ maa Naawuni gafara. Di zuɣu man ni yɛla shɛm m-bala. Binshɛɣu yɛn niŋ ka a yaai yeena ka mi ni bee. Laa nyɛli laa nyɛli shishishi Di bi tu. Laa nyɛli De de de. To la. To a baŋ. Di ŋɔ di niŋ nyɛsi di zuɣu ka yɛya yɛn kana ti yɛla ka a mi di zuɣu. Yɛla tin baŋli maa Naawuni gafara. Tin baŋ tin yɛn niŋ shɛm. Ŋun dee moola nini n yɛn woligi o tin boli na. O woligi man boli ni ti sibila pata ŋɔ n yoli. A bori ni pata. Naɣizu ti bi sibili a n yɛn diri na chi na yili ka o gba dira mira piigala ŋulana. To di saɣi man pun yɛla. Pata ŋɔ bi sibi ka nyo. Man na chi na tali ŋɔ maa shiri ka ŋmarim ma ŋɔ maa. Hali pata maa o ku tooi Ni mi dan yɛri ka a bi mi ma ŋɔ chɛra. Bawla ti labi ma. Di ka yɛltɔɣa shɛli. Di zuɣu ka ku kana ŋɔ maa. Di ka yɛltɔɣa shɛli. To Naawuni sɔŋ tuma. Sarki dai. Sarki. Yawa paɣa puri na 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 ti nyɛ saamba. Na purim ba eh saviɣila na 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 purim ba na kɔhi na. Eh to. Na eh paɣaba maa bɛ ʒini yuui pam. N tiɛha bi kuli kpɛmi na ka n mi yɛliba yaa dee yaa yibu saha na bi paana ka bi ʒini hali ti paai zuŋɔ maa di zuɣu na n tiɛha ti zaa na bi mi din dee din tahiba na maa n ma nima to di ŋuna yin dee Yin toyi noli ni ka Naawuni. Bɛ wala m-ba dee, m-ba na kɔhi. Laa nyɛli, laa nyɛli. Ma ti bi n-ku tooi baŋ ka bira saɣim. Ni yino mi bi nyari so ko. Di zuɣu, di daa maniya. Ami, ami, ami. Yɛlimaŋli binshɛɣu din tahi ti maa na, ti nini miigi. Ka yɛli a yi ni ayi ɛɛ ata n-tahi ti maa na, ya ŋɔ zaachi yɛtɔɣa ka ti zaŋ na. Yɛlimaŋli n zo m-bɔŋɔ maa, m mi min o ni chani soya niŋdi binshɛɣu kam, ka ti daa yi soli kuna ka ti nɛma gabi taba, ka bɛ zaŋ ti tahi na ŋun zaachi sani, ka nyin zaachi ti yɛli ni a zaŋ a nuu pa nɛma ŋɔ zuɣu. A ni zaŋ a nuu pa di zuɣu maa, di zuɣu ti zaa kuli ma, ka ti kuhi n-niŋ nambɔɣu kam ka zaachi zaɣisi, ka ti yiɣisi kuna. Yɛlimaŋli m mi n-kul gɔri na nti tuhi ya ŋɔ paɣisaribila soli, ka o ye neen shɛŋa ti ni daa ʒi maa na, ka n kul nya li ka mi ni n nɛma m-bala. Amaa bɛ yaa ni a zaŋla a nuu pa di zuɣu. Naa naa n-deei n suhu. Zaa yɛn nyɛ munaya. Zo maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, min o ni chani soli maa. Tɔ, ti wumda. Ma mi nɛma daa lola di ko, ka bɛ mi lo di ko. Sokam mi mali lo taliŋ. Ka loori yiŋga kpuɣi mini Aʒiabiba nɛma, ka Aʒiabiba ti po ti ni nɛma maa ni o nɛma n-nyɛ li. Ka di niŋ ti zabili. Ka o yɛn ni she ti zaŋ chaŋ saha ka ti yaa chaɣ ti zaŋ chaŋ nayili ni aai ni ti zaŋ chaŋ saha yiŋa ka ti zaŋ nɛma ŋɔ paai nimaani zaachi ka a ti yɛn ni a zaŋ a nuu pa nɛma ŋɔ zuɣu. A bi mali a naba Zaɣ pa. shɛli mi ti ni mali li chani ŋɔ maa ti ni paŋ la lala laɣiri maa chani. O mini man tɔhi tɔhi o be di ni. Ashaabiba a mi yɛn na nyin mali a dahi lala laɣiri. Ka n daa doli o chaŋ ni n ti di shɛhira turi kam o daa tuma ni ni n dolila n zaŋ o bidira. Ka kuhi n-fa ti, ka nachin naa zaŋ o nuu zaŋ o nuu pa nɛma maa Eh, ka Saji. kɔhi nɛma maa. Saji, a wumdi yɛltɔɣa maa bɔ? To m ma m mala ti chama. Ti chama. Ŋuna binshɛɣu n kuli muɣisi saa n yi daa n-daa mali o puhi o yab doo n-daa kɔri li hali ti paagi o ka bɛ ti zabi polo maa zuɣu ni o mini ŋumbɔŋɔ yi dana n-zabi ka tahi li na ka bɛ ti yɛli binshɛɣukam ka a yi naan ku saɣi ka bɛ ti din ŋɔ chɛ ka ti paai nayili ka naa ti woligi li. Nya ni naa ka ya ŋɔ ni a nyin zaachi n-diri ya. Ti mi na ʒi nya nanima ayi tiŋ. Zaachi noli ni yɛltɔɣa m-bala. To shee nyɛla o ni tum tuun shɛli ka o gbaai ba m-pini ba zabi kuma. O kpiri. Ka bɛ bihi chaŋ ka o yɛli ni bɛ chaŋ ti nya liɣiri na pɔi ka ŋun naan bahi bɛ banim ŋɔ. Ka ti wolim binshɛɣu kam ni di kana nayili ka o zaɣisi. Di zuɣu ka ti zaŋ na ti sɔŋ ŋun naa daɣili barika ni, ŋun ni gbana daɣili barika ni, ni a yi n-zaŋ n-tuhi deei ya ŋɔ tiŋgbana ti ti, ka ti chaŋ bahi tiŋ ŋɔ. Zachi, oi, o kpe yɔɣu. Ami. To, din ku tahi, din ku mali o maa, dini m-mali n gba. Yɛlimaŋli, lala polo maa bɛ ni daa zabi lala paliti maa zuɣu. Ka bɛ tahi tab nimaani. Fitiina kam o daa niŋ ba mi, ka to mi ni o zaŋ o nuhi pa polo maa zuɣu, ka siizi polo maa, ka chɛ bɛ pini ba zabi kuma, ka bu ba. Bɛ daa yola laɣiri maa ka naan suhu deei ba. Ŋa bie. Ti yiŋ o yɛtɔɣa ka yi yɛli ŋɔ maa. Ka ti ka wula ka ti ni kuli bi wum. Ŋɔ yaa n ba wulana. Eh, n ba wulana. Eh, to, a mi din nyɛla din. To, ti wumda. Zachi wula yɛtɔɣa kaman kuli de n zaŋ na yɛn ti ti di nayili. To. Domi n di n chani soli dari n nyɛla kɔha chani dari buhi n dari binkɔbiri. To. Ka daa ti da bua kanna ka Zachi wula mini o eh, o nachimba deei n-nyɛ bua ŋɔ deei bua ŋɔ ka tom fa o moto pahi ka Zachi wula gba kuli kpaŋ o maŋ n-fa moto maa ti zaŋ zali o pata ni ka bɛ deei bua ŋɔ ka di ti kana nayili eh, Zachi yiŋ yɛltɔɣa ka Zachi deei bua ŋɔ ni o zaŋ o nuu pa bua ŋɔ zuɣu ka fa bua ŋɔ di zuɣu bɛ paaki o moto maa gba n-zaŋ zali eh, Zachi wula n-fa moto maa paaki li zali o pata ni. Ni bia maa ku lan nya moto maa. Di zuɣu hal. Zaachi wula n-gba yɛtɔɣa bala. O yɛtɔɣa m-bala hal gba bɛ kɔrɔ la duu di pala yina la nimmohi deei bia maa o be ASL ni ti ʒi tam shɛli ŋɔ. Yɛtɔɣa kara yɛtɔɣa m-bala maa. Ba man daa yɛlimi ka yi bi sapɔtiri ma bee ka yi bi zaa li nyaaŋa. N bu so bɛn daa kɔrigi la n-daa bi tahili na kpee. Tin yɛli poli tin Ka din kiri niŋ di poli puuni. n-siŋ n-lahi ba ka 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 Ya din kiri din kiri din niŋ di puuni. Bɛ na yɛli ka a pahiri o zuɣu. Ka ŋɔ bɛ ku niŋdi yaŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka ti ka ti bi wum li. Man daa yɛ din gari la na yina. Na ko a daa yɛli bula yɛltɔɣa la, a daa bi pahiri o zuɣu. Ee to chɛla ee ti zaa ni yɛli ŋɔ maa yaa ti zaa bamdi m maa. Naa. Yɛlima yɛlima yɛlima. Ee. Yɛlima yɛlima. N chɔ yɛli ni o bi naan yɛlima. To to wula. Naa n-deei n suhigu. Ami. Hal ti ni kuli ʒiya ŋɔ, bɛ yaa ni o mini o wulani maa To. ni bɛ kuli zabimi gu taba m-bilim n-goli tab patanima. Pumpɔŋɔ o malila o pata m-mali o nachimba, ka Zaachi, eh, wulani gba mali o pata m-mali o nachimba. Dinzuɣu yi bi mi ni nanima ata m-be ya ŋɔ, to yin baŋmiya. Sallallahu Muhammad. Nanima ata m-be ya ŋɔ. Nanima ata m-be ya ŋɔ ka ti ʒiya. M ba wulana. Shee ni mɔ ki ti niŋ o. M ba wulana, naa n-deei suhigu. To. Hal ti daa tuhim maa na paɣa soli, bɛ o ma m-mini a. Paani. Paani soli, ti daa tuhi o soli. N-ti lala yɛtɔɣa maa yɛl o. Yɛl o zuɣu o kpaŋm o maŋa ka o yɛli naa ka bɛ yiɣisi zani yɛlli ŋɔ maa zuɣu ka chɛ o lan muɣisi ti ya ŋɔ yaɣi. Ka mi naan daa bala. Binshɛɣu bi kuri lan zaa ka jɛra daa kuli chɛ lo ba bahi. Ka ba mini la liɣiri. Ka bu ba na ti ʒili n-ku bu ba pam ka ti gbubi ka di nyɛla pure water loba ni. Di vi dali daa yaɣiya. Bɛ ni daa kuli niŋ ti yidaannim maa shɛm maa, lala ka bɛ daa lan niŋ jɛra maa gba zaa. Di pala yini n-yiɣisi zani zabi ti zuɣu, fitiina ni ka ti ku ya Ti mi ni zabi zuɣu. Ee, domi ya, ti zaa, ti zaa ni mali bandi ŋɔ maa. Ee, ti, ti ku tooi baŋ ti yɛn gbaai shɛm. Naa, n tɛha naa, a wum yɛtɔɣ shɛli bɛ ni yɛri maa? Ti yilimi, ya bi yilimi Ka nachin naa ni ku be ya ŋɔ n-niŋdi, n-niŋdi li shi, n-niŋdi ya ŋɔ shee ka a wum ka ti bi mi. Sachi, ma, Shɛra. taabu yɛla ye ya ŋɔ. paɣaba maa tuhi ma soli ni daa chani daa maa n-yɛli ma yɛtɔɣa maa ka n yɛli ye bɛ ni tahili na ti sɔŋ a tooni a gba zilisirili m gba ni o ku saɣi niŋ lala dama a bi ti o yaa ni di paagi o ni tumdi tuun shɛli maa. Ayi o bi dii bi yɛli ka a wum. Ɛhi. M ba wulana. Chɛra. Naa. Kpambaliba. Naa. Yɛtɔɣ shɛli din niŋdi ŋɔ maa, yɛtɔɣ biɛɣu zaaha m-bala maa. Zaachi, wannan maa, di lahi galisi n-nyɛ ŋɔ. Pumpɔŋɔ mi di mi ni paari shɛli din paai ŋɔ maa, di paala tarigi maa. Aba, Dagbambiya ni be wa kata kata chi, wa kata kata chi ni yɛli din bilisi yuŋ din nyɛ biɛɣu bɛ ka lala a ti nya ka tiŋgbani ka di chani tooni paɣaba wumdila nyaɣasim ka bihi wumdi nyaɣasim Ka paɣaba nyee ti nyɔri so bee bihi nyee ti nyɔri so. Ka nachimba wumda. Ka nachimba wumda. Zaɣ viɛlli m-bala. O soya Zaachi man daa leego Zaachi tali maa. O mi ni chaŋ ti ʒe za shɛli maa hal ka di ti paagi o gba malila di pata wulana. Hal m-mali zɔŋ. Hal ka di ti zali n-goli tabi di sampahi bɛ o yɛltɔɣa. O di pa taali. Yi ni tahi yɛtɔɣ shɛli na ŋɔ maa, m manima, n wumya. Yinim n-nyɛ ti. Yinim paɣiba ŋɔ maa, yinim n-nyɛ ti. Yi ni nyɛ tiŋgbani maa. Yi bɔri binshɛɣu, di tuya ni so ka boli. Yi mi ti je shɛli, di simsi ni nir zaɣisi li. Domin yi ku bo binshɛɣu din bi niŋ kamaata, yi mi ku zaɣisi din niŋ kamaata. Di zuɣu n wumya. Eh, na. Ah! Guli sambani. Nyɛ ŋuni? Ka ti kpɛri yi ti dɔŋ Bila. Na je wa za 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 shi. Bila bila bee bila. Tɔrifa taali. Eh, shɛra. O nyiri fɔŋ ku sigi ka tibigi nyiri fɔŋ maa ŋɔ. Wai. N zo ŋun nyiri fɔɣu gilisi ka baŋ ŋɔ. Nyɛ ŋuni? N ba wulana. N ba wulana. A to shɛli kam bi muɣisi ma. Eh, bɛ daa yihi de pilanim de nyaŋ ŋɔ. Ko gba ni ŋun gba mali ni o de o jini. A nyɛ ŋuni? Nyɛ ŋuni? An ʒiya maa na tooi mali de taabo balli pila. Ka ti ni daa ŋɔ nima, ti ni lɛbi yɛli ti moli ti bɔri pila, ka nyin ŋɔ ti bɔri pila, a nam maa darisa nyɛ dini? Di darisa nyɛ dini? To di zaa mi bi yi shɛli. Man ni lihiri kiri ti paai shɛli nyɛla m ba wulana yinim tahi lala bini ŋɔ maa na, domin ti daa pun yɛli li mi ti nini bi tooi. Ti ŋmani a pahi. M gbana ŋɔ, m pun gbana ŋɔ, m pun ba, m pun yiba ni wuhi zachi ka o baŋ, ni wuhi ka o baŋ ni o pala shɛli, ni wuhi ka o baŋ ni o pala shɛli. Eh, nakɔhina, eh, yɛtɔɣ shɛli beni m bɔri ni a baŋ ni ti ni be nayili ŋɔ maa ti garila taba. Di zuɣu n je ni yɛli yɛtɔɣa ka a chirisiri yɛtɔɣa maa ni. Nakɔhi nya a ni biɛɣu n-kɔŋ kubu, a bi zaŋ a yɛla na ti baɣi nayili zuɣu ni bɔri ni yɛli yɛtɔɣ shɛli m-bala. Di zuɣu di tuhi ni a mi a ʒishee ka baŋ ni n ʒishee ŋɔ maa di nyɛla ʒishee gahindili ka chɛ a dini a a ʒishee. Mira! Hali ka n ŋahim saaya kɔtɛsi zuɣu a yi biɛŋ nima ka n yi bi wɔr a zaashee shee je nyɛ ma m ba bihi. Firiŋ din kuli be din ni bɔri ni yɛla yɛtɔɣa shɛm. Domin n dila wahala ka ti ʒiya ŋɔ maa. N bala kɔhina Dagbaŋ mi yɛli ni dee a mini m pa wulana Dagbaŋ mi ni sani n-gbɛra amaa o zilinli ŋuna o zilinli bi gbɛra o yɛlimaŋli Ti nyɛla saha n-tiŋ bihi. Mani n-nyɛ yiŋɔ Zaachi Wulana. Pirinla zaachi ni di nam maa o bi gbubi nachimba maa din tu ni o gbubi ba shɛm ka nachimba maa daa yina nti yɛli ni di tuya ni man yi di gbubi zaachi tali maa ni di naan so bi zuɣu domi man tumdi adalichi. Man yɛli to di ŋuna Dagbaŋ mi ni bi sula bia mini kunkona ka o diɛm li maa. M ba wula mini m ba na kɔhi naa bi bɛ bani n-kuli be nayili biɛɣu kam ka n chaŋ paai ba. To n yi paai ba bukaata malibu ni beni. Dagbaŋ mi yɛli ni dee ni kom yi ti di sabooni dapala. Sabooni maa n-daa bi tooi teei di tibili. O daa bi di sa tibili din chaŋ kom ti di o bia ŋɔ maa. Di zuɣu yi ku be zɔŋ ŋɔ ni. Ka tinim lan boli nachin nayili nachin natali zɔŋ ŋɔ ni ka bi nyɛli to di zuɣu ka ti kuli yɛn zaŋ nachin maa n-ti kana n-ti puhi ka je ka zaŋ ti maŋ ka n wuhiya ka yi baŋ ti to din tahi ti na m-bala. Ee, a wumdi bɛ yɛltɔɣa maa. A yi kpɛla di ni ka. Ai. Eh, afanima jɛma ʒimiya ʒima ʒimiya bee banchi maa eh din din biɛni nyɛla di n bana kɔha bi kpɛna maa kaman nyɛma minila kubi puhi ka bi bi gindi puha to amaa din niŋ ka o yɛli ŋɔ maa ti ti baŋ o di o zaashee ni nyɛ shɛm A ni nya ŋɔ, o ni kpɛra ni o nyaŋ ŋɔ maa, di ŋmanila di tinshee naa. A ku nya maa, di ŋmaa tinshee polo ka bi yina. A ti yi ŋɔ kpee yi. Ma bi mi ti yi ŋɔ yaa m ba wula di kpee yi. Ŋun so kuli bɔri shɛli din ka o niŋda. A ŋun kuli bɔri shɛli o yirimina ni o niŋ. Di bi ŋmani ti yiŋɔ ti mali naa yiŋɔ. Afa, a baŋ maa? A baŋ bana kɔhi naa. Ihi. A mini zaachi wula ka yi daa niŋ maa? N bana kɔhi naa, mari. Ka ti yina ti bɔri zaachi yili. Mani bɔri maa bi yila shɛli. O daa o chɛmi ka ti niŋ niŋdi shɛŋa yaa. Niŋdi shɛŋa din yɛn di din yɛn booi niri bilichiinsi yiŋɔ. N o chɛmi ka ti niŋdi niŋdi shɛŋa din yɛn booi niri bilichiinsi yiŋɔ. Ee, nachi Naawulana, din tu ni a baŋ shɛm yaa, ti nama ŋɔ maa yɛtɔɣa ka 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 paati ka paati bala o. Bɛ mali li mi diɛmda. Ka lala ka bɛ ka bɛ ka bɛ ka bɛ doli li. Yi ni ni doli li shɛm ŋɔ maa, yi yɛn wurimla ya ŋɔ maa. Di zuɣu ni bɔri shɛm, ee yiɣisiya kuli. Kpihili na yi ti lu bee di ti niŋ ka to i gba yin doli nabihi maa hal ti duna zuɣusaa lala ka bɛ dirili maa. A nini ŋɔ maa din lihi shɛm ŋɔ maa di bi ŋmanila polin kurili ni. A na bi di nam. Na diri biɛla ŋɔ. A na bi di nam. Ka pun chɛra ka a lan dola ka bari zini pa o bɔɣu zuɣu. Kaman nachimba. Ka nachimba dola. MP MP nya bee shi o. Soojali kpɛma ŋun naɣ chɛli ka nachimba dola ŋɔ. N ba wula yɛlimo din beni ka bi chɛ ma yɛlimo din kuli beni ka bi yiɣisi. Man ni bɔri ni n yɛli yɛltɔɣa shɛli i buŋ bo ni moto fobo ni yɛlli kam maa di paai naa naa mili to o mi Naawuni yuun yɛ o na bi kpɛna di zuɣu hali ka jiŋli zuɣu ka yi bi yiɣisi yi na chɛ Naawula ka Naawuni kpɛna paaya. Di ku viɛla di ku viɛla. Bɛ ti yɛrila so yɛla. Di bɛ din bɛ din bɛ. Bɛ ti yɛrila so yɛla. Zaa nachimbi ka yi kuli yaa. Ziligi dola ka yi kuli. Ziligi. Wama ba bu yo ne bo. Ziligi. O bɔra ŋun nyɛ sabɔb naɣ nyuŋga. Zaŋmi o ko chaŋ. So bi taai nam yiŋɔ. Di zuɣu di saɣiri zaachi maa so bi taai binshɛɣu. Yi wumya bɛ bo. Ti lahi bɔri ni so boli o ni yiŋɔ. N ni zaŋ din kurili dola a pa buŋ. Hali di ku bɔri din nyɛ dee. Din palli gba. Na purim ba na kwa na. Na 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 na. Na purim ba chenchi tu. Na na na. Ba so na biɛni na pura. Na na. Ka puri nachimba. Na na na. Ya ŋɔ paɣaba gba beni naa puhiriya. A ʒiya ni o nyaaŋa naa puhiriya. Naa. Naa, Bawulana, din puhi maa m-bi chinda a puhibu m mi ʒiya. Hey, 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 wuchira. Tina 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 je yɛltɔɣa. Ku ʒiya baa. Di bɛ pɔha. Fo maa noli. Nimmohi nimmohi m-be ti ŋɔ maa. To naa n tiɛha sokam zaaha laɣim chisimam di zuɣu nyin ka ti kpalim yuunda ni ti wum a noli ni binkpukpulli binnani o kirikiri na mi nyi. M piriba tɔɣisim din beni ka ti wum. To, piriba. Amin. Naa, n daa chanila yuŋ ka volunteers gbaai ma buɣa ka n zaŋ chaŋ ti paai ti fɔŋ nachim maa yi o kpɛrimi mi ka o yɛli ma ni o boli o daa boli kpɛm maa na o mi mini o daa palila alikauli ka o ni o boli kpɛm maa na ni bɔri binshɛɣu kam o niŋ kpɛm maa o ni ti boli kpɛm maa na n-ti bi kpɛm maa ka yɛli ni yuŋ kam zaŋmi m maŋ tim o n yi bi zaŋ m maŋ tim o saha shɛli kam n yi gɔra o yɛn chami ka bi kuri ma n tiɛha naa ka m mini o biɛri ka tahima ti chɛ. Wula n-nyɛ tahima? Ka n ti mali pua. What? Zalchi. Hey! Zalchi. Naam. A wumya? To. Ŋun paya ŋɔ mi. Naa n deei so. M mini m boyfriend daa beni. Bɔyi n-nyɛ boyfriend? M mam. Kirilura. N pumpɔŋɔ bihi ka sa ka yɛri a mi m mam. Ti bi wumdi silimiinsili. To, ka o da moto ti ma ka m mini m mam maa ti zabi ka n zaŋ o tahi na nti yɛli Zaachi. Ka Zaachi yɛli ni bɛ boli ma o na ka bɛ boli o na ka o ti fa moto ŋɔ ka boli ma na ti yɛli ma ni bɛ zaŋdi m maŋ ti o. O ku zaŋ moto maa labisi n-labisi nti ti ma. Dini su n kanna o sani biɛɣu kam. M mi zo m-bɔ. Zaachi n zo n-ku bala gom waligiri m mini. M bi tiɛhi ni o laɣi o gba zaaha ka ti n kanna o sani laa biɛɣu kam hali ka di ti kana maa. Ka daa Zaachi ŋmɛ n-niŋ yi zaa maa. Ka di kana wula? Ka o zaŋ ma ti. Subhanal. Zaachi, a tiba ni a wumya. Na. Shɛra. Zaachi. Yɔɣu. Ah, na bin yɛla yɛltɔɣa shɛŋa maa bi mi bi so. Ka laɣa ka nyini ŋmɛ niŋ ba maa. Bawula man bi mi ba. A bi ŋmɛ niŋ so. Zaachi. Man bi ŋmɛ niŋ so. Zaachi. A ko n bɛ yɔɣu. Eh, gariba gariba. Ai. Eh, a ʒiya wula? Eh, ti na niŋ nimmohi pam di zuɣu na kuli ʒiri ma. Ti suɣuri ʒinimi ka ti deei ka ti naai ti yɛltɔɣa ŋɔ domin din be ti ŋɔ maa ka deei ka a saha maa. Ka ti na kpe nimmohi ŋɔ. Eh, di zuɣu na a ʒiya di ŋmanila o yɛra. Tɔhi n ku wum. To a ʒiya ti wumda. Naa, naa n-deei suhigu. Ami. Eh, man n daa pun tɔɣisa binshɛɣu din niŋ. Yɛlimaŋli hal ni zuŋɔ ni biɛɣu ni yi na kul ʒe niŋgbuna ŋmanila shɛriti ka bɛ mali kuhiri ma. Neen shɛŋa ni daa kul yɛra maa, di puuni ka paɣisaribila ŋɔ yɛn ʒiya ŋɔ. Di puuni ka o yɛn ʒiya maa. Binshɛɣukam mi bɔrila shɛhira. Paɣ so ŋun kul kpɛna puhiri ŋɔ maa, m min o nɛma n-daa gabi tab maa, ka o fali ka o zaŋla o nuu pa di zuɣu. Ka n ti nya ka ya ŋɔ paɣisara n-yɛri nɛma maa, a ni bi labisi ti ba. Paɣ so ŋun kul gbani puhi ti ŋɔ maa. Ŋun kul gbani puhi ya ŋɔ maa. A ʒiya maa? Sarchi naa n-deei suhigu. Amin. Ee, man ni kana ŋɔ, Dagbaŋ kpambi n-nya ka yɛli a ni dɔɣi n dali ŋuna di ka vi. Yɛmaŋli Zaachi n-nyɛla nachi ni o tum ma biɛrim pam. M mi pun bi sɔɣ o ka yɛl o yaa yɛn yɛn tahi o la ban gari m min o tooni. O dima la amaana, man mi ni shɛli o niriba diri ma ni amaana ka chani yoli. Tɔ! Paɣa ŋɔ ni yɛli ni o eei m min o neen shɛli gabi taba maa ŋɔ, yɛlimaŋli m min o nɛma daa shiri gabi taba. Aba! Di mi niŋmi n dirila lumi daa ka m mini Sarchi gba lahi diri ti daa. Dama ti yi chaŋ ka m mini so nɛma gabi taba. Ti yɛn zaŋ li mi na nayili ka o ti zaŋ o nuu pa di zuɣu. Biɛɣu yi neei ka n kana ka n naag o ni yɛn naag o shɛm ka o labisi nɛma maa zaa. Hey! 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 Zachi! Zachi! A wumya? Eh, Sachi n na bi naai. Binshɛɣu din zabi ma ti yaɣi paɣa ŋɔ ni yɛri neen shɛli maa, yɛmaŋli o nɛma n-shiri nyɛ li, Naawuni zuɣu yɛri ŋuna, o nɛma n-nyɛ li. Ka di daa niŋ ka m mini lala eh, paɣa ŋɔ maa nɛma gari taba. Lala nɛma maa mi di galisiya pam, dama di daa niŋmi ka o da neen shɛli ka n suhu gbaai lala nɛma maa ka m bɔri li. Ka kana ka nyin ŋun ʒiya ŋɔ zaŋ a nuu pa nɛma maa zuɣu, ka n ti kana ka a yi ni a ku zaŋ nɛma maa ti ma, ka tom deei kum miliyɔŋ ni pirigi li. O ni shɛb bin ŋma shɛli ʒiya ŋɔ, mani n-shɛb bin ŋmaa maa na ti yɛl o. Ka yi yɛn yihi li mi niriba. Kuli la dansigi shɛli o ni yɛn ŋɔ maa. Ŋuna ŋuni n-ʒiya maa ŋun kpi ka bɛ ŋmari ʒiri pa, yi yihi li niriba ni ka ti zaa gbuna viigi. Nachinna, man ŋuna, man ŋuna dee, eh, yɛn ka o yi kuli di ka ti di ka. Ya nabila. Zaji, a tuma m-bala. Na Naawuni deei suhigu. M ba wula a ni yɛli maa di di bi tu ni a yaagi a noli kpe lala yɛtɔɣa maa ni. Dama a gba nuu varimi bee ʒiri ka ŋma. M ba wula la. Ai, ka bɛ yɛli ka a yɛra, Ma maa gba a nuu limmi ka a ʒiya ŋɔ. Mani, n nuu limya, wula limbu ka a A nuu yɛra? limmi, ti daa kuli deei binshɛɣu ka a kana sampaa maa ni yɛn piila a din taai bee ʒiri. A'a wula, a to bo ka a yɛn po? A ni yɛli ni n nuu limmi maa gba, man mi la a ni no bihi ŋɔ maa, n gba nuu bela nɔbu maa ni sayi. Man bi yɛli nɔbu Amaa di nyɛla a yɛli ni deei n kana ka a ti deei a ti niŋ biɛla tima ŋɔ maa, ai, man puu m-bala domin Man dee n bindirigu ka a daa zaŋ ti ma ŋɔ maa, domin n daa bi darigi mi yihi. Nyini daa pii ti ma. Wula n-silimi ka n diri ŋɔ maa, man soli zuɣu, man halalisi liɣiri ka a daa zaŋ ti ma. Bɛ, naa bɛ, bɛ a kpihim noli naa. Ka halalisi. Eh? Ka halalisi binshɛɣu. Di nyɛla bihi ŋɔ nɔbu maa di ŋuna. Naawuni zuɣu, m mi, Naawuni gafara, n ku nɔ bia. Ka di, tin daa. A ni nɔ bihi ŋɔ maa, nɔba ka di tarita ŋɔ. Tin daa kɔrigi bua la, di daa bi yihi gbali taa. A daa zaɣisi leei o. A ŋma, a ŋma ʒiri. Man. A ŋma ʒiri Naawuni yɛn bɔhi. Nyini. Ayooi! Naawuni zuɣu wula n-ʒiya ŋɔ, a daa kpɛla gbali maa. Sachi to pirila di. A daa kpɛla gbali maa. Pirila di zachi bi yɛri yɛlimaŋli ka gom ŋmari yiri pari ninkura ŋɔ maa zuɣu ka ya ŋɔ nachimba maa zaaha lihi gbaai ni kadama ni man tiri niriba jilima man mali adalchi man tu ni di zachi yili maa man tu ni zachi yili maa n dili ya ŋɔ paɣa. Hey nyini he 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 fo fo maa noli. A nin a nin ko lihiri ka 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 bi feela mi dee. Chɛli. A gba kpɛla lala. Chɛmi sali nimaani. O lee baani mi n gba ti mali o dee o wula. Naa, naa Eh. A ʒiya ŋɔ ni yɛli yi suŋ yɛltɔɣa ŋɔ, yɛlimaŋli sayichi daa n dali tim. Ŋuni mali. Eh, nyini n daa dali tim, di mini Koi, chinchin, chinchin ŋmam ʒiri maa foma ku ka a be nya. Ŋmam ʒiri foma ka a nya. Pata, pata, Alhamdulillah ya. Chinchin maa di Eh, be cha. yaɣa. A tamina alaka ya. A nyɛ chinchin to, ti buula yɛltɔɣa ka o yɛri maa. A nyɛ ŋɔ. Zachi. Ka daa kuli bi zɔn so gba, ka mini na yili kpam bali n-nyɛ ma, ka ku kɔrigi bua maa ti nini ni ka ti ʒiya. Ka bɛ la zama. N daa bi bɔhi ka a ni a ku tooi kɔrigi nobili gba ba leei bua. Eh? Zuŋɔ ti yi polo maa. Zachi Naawuni bɔhi ti ti. Din yi polo maa. Ti chami ti tuma Naawuni. To. Eh, pumpɔŋɔ nɛma ŋɔ ka n kpalim pɔri maa, hali bɛ ni yɛri ka m ba wula n-ku miri o nina lihi ma, o ku ye, eh, tan shɛli ʒiya maa. Shikuru bihi n-daa, eh, makaranta bihi n-daa niŋ dina ni bɛ yɛn niŋla moolidi. Ka sachiya deegi n nɛma ka di yɛn niŋ m mini o kadama ka nyini ba wula ka n ti vubi ma noli ka n yihi lala yaari maa, yaari pia n-zaŋ shɛ n-zaŋ yɛla. Ka daa moolidi yaai ko ka a yɛn ʒiya maa, eh, nachinaa wula. M ba wulana, hali agogo shɛli o ni ku gani ʒiya ni zachi ni ga shɛli maa, di zaaha mani n-dali ti. O yi ʒiya ŋɔ, a yiŋdaana ʒini, a yiŋdaana mini bi tuɣi nyɔhi ka di nyɛ n sani ka a yɛn kana nti deei laɣiri m-ba a yiŋ ŋɔ ni. A wum yɛtɔɣa na. Eh, Zachi. Eh, a ni kuli ʒiya ŋɔ ninvuɣ suŋ. Eh, Sachi ni yɛn ni o deei li yiŋɔ nachin nayili natali maa tima maa, di pala kaman ŋmɛri nyɔɣu bee fahiri n-nyɛ li. Eh, ninkuri shɛba ban ʒiya ŋɔ, bɛ daa zabi, yi ni daa zabi di polo la zuɣu ka zaŋ tahi Zaki yiŋ na. Fitina bɔŋɔ daa bi niŋ ya. N ti fiɛbi ya ka pini ya bɛ ka yo ya niŋ duu tuɣili ya naanzuhi. Yi bihi n-daa ti kana ka o chaaji ka bɛ deei bɛ yo ka yihi ya bɛ. Eh, nachinna, yɛtɔɣ shɛli din beni ka n yɛn zaŋ ti a. Nachinna yaa ka nam nyɛ li, di pala binshɛɣu ka dundoli n-nyɛ li. Hali ka ti ʒɛla dee ni dundoli n-nyɛ li. A pali shɛli zachinim beni ka bɛ zaaha nyɛ dee zaɣ yoya maa. Zachi shɛb beni n-tumdi di dee din tu kamata ni bɛ tum shɛm, ka chɛ yi zaɣ yoya ŋɔ maa. Ee naa, ka shiri kul lihim dee ka tarigi zachi. O biɛhigu maa bi paai tariga. Yaɣisani, gariba ka tariga be paɣiba ŋɔ maa tooni. Gariŋ polo, yaɣima. Shɛra. A mi lee baŋ ti mali je wulana tanshili ka o kuli ŋme n-guɣ o maŋa n-guɣ o maŋ kpɛra zo ŋɔ ni ka bi zo dabiɛm ka n kpam wolfie ka o kpam wolfie chuɣu yiɣisi zani yiɣisi zani. Sibia maa man daa nyɛ o mi la Asante hini. Puɣin lee puɣin zipiligu maa yɛn di je. Bin ŋun lala kpɛm ka guuga guuga gbaŋ ŋɔ. Yɛmini. Ka a sa ko. Ka o dee dee. Fuɣin doo maa ka ayi tuɣa. N ba wula ma sani. Dibaani, zaŋ sɔŋ na kpe. Ba wula na gaami n daa gogo ti ma. Ga gaami gaama. Binshɛɣu ni n doya. Ga gaama. Yiri ku saha ni gba fuɣi. Nyɛ ŋuni? Mana mana mana. To chɛro nyɛma chɛma e zanna la ʒɛ kan kana ʒɛ kan kana nyɛ sangɔŋ sangɔŋ Sachi kala ka bono o bono de ka kalo sangɔŋ n bala kalos ala pa shɛli ala pa binshaɣu ko nyin bahala yoli maa na a yuli n booni de sangɔŋ ɛɛ n ma nima ayi maa baani to doli o kuli doli o kuli o nyɛ wai ɛɛ a yi zaŋ ba chaŋ ka ti wum ni binshaɣu niŋ ba a nimbili yɛn nya nyɛma din bɔŋɔ maa yaa afa karim bi yaa yɛn bala afa karim wo ku tooi bi diya wo ku tooi bi diya ko bi diya bi timdim nyu zaa di bɛ a nuu ni chɛma doli o o diya doli o bi shɛba ko ku tooi niŋ ya ai to ai ka tuma nyin chem de ba se to boro ma ne yira se wo piri ka se tin ta ka a gindi kwara bin nan gba chugul no la abi yele abi yele doli o ka paɣaba weela nyiri fo doli o to wara Ye to ambo. a chaŋ a jib gas a a nyɛ de eh bin kɔhi eh ma ngwa gwa mbulo ma de wasa chi ma be o eh ten eh tana ma ne shako ye ma be o ma dina tana maa molidi de yaaya maa ka o yɛn ʒiya arabiya karim ya yin bala ma kam shirin nan da ti bi kam nan de moluri ki fale ka fa zaŋ yɛ kparigu n le kparigu n ma suhuri na an da eh na yi zuɣu ni adam mala shishe an kana ti shin luɣushɛli polo maa a shishe n bala mi chihiri na shishe ka ʒiya yaɣama yɛn le a di chihiri ni di nyɛ yɛmili yɛmili ka fuɣi zipiligu maa gaa fuɣina o tani ŋɔ maa mi gba kɔmpani To mirima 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 ni deeli mirima. wai nyama yen joo maa yen joo maa taba a ye ka bi ye joo Eh yihima yihima yihima. ban je gba ye Yihima yihima. karaso Yihima. na bi chinge yemo Yihima. Ibi chɔgɔ ko pirigi jinjam ma. Pirigi ma. Pirigi ma. Oi. Pirigi ma. Pirigi ma. Pirigi ma. Yihima. Aba nuna sura tɛ O yihima o yihima. Hayi hayi. Yihima. Ai kuna n bini. Eh ka bini. A jiya ni. Ala ala siya bini. Eh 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 Salma Salma. Jinjam maa ŋuna ka man daa shɛli. Nuna tɛ sura jinjam ma ŋuna kile tɛ. Chema chema. chɛma nyɛ mɔri yoli Chema. Jole ki. to eh din biɛni asia yi bɔ ŋɔ maa yi bɛ tingbani ni tingbani maa di ku mali ka maa nɛma n yi ka chɛ yiŋɔ a tibidari booni nyɛ shɛli n bala a yi yɛn biɛni a ni saɣam de ninvuɣu maŋa Din nini ni bala. Zachi ma yili maa mani n mi. ka n zaŋ nuu pa di zuɣu a bi lahi so binshaɣu a ni yɛn yɛra ti tariga ka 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 yili nɛma ŋɔ bee din sani. Niriba daa maana yili ka a ni nyini ni. Yahama. Ni ʒini chɛma. yahama Zachi ye zachi, zachi yo zachi, zachi ye zachi, zachi yo zachi, nyina ŋuni zachi, zachi yo zachi, adabala zachi, zachi yo zachi, di dɛmdima zachi, zachi yo zachi. Manim bi dɛmda zachi, zachi ye zachi. Zachi yo zachi. He. He. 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 Zachi yo zachi. Zachi ye zachi. Zachi yo zachi. Zachi ye zachi. Zachi yo zachi. Nyina ŋuni zachi. Zachi yo zachi. Adabala zachi. Zachi yo.